Magaga yebyombe ao wesokia na kumwegerera omukonyi w'omugabana we county ya Kisii Dr. Robert Monda na botonga chinyimbo inse edikugikiria omugabana we county ya Kisii Paul Simbarati litikoria rero ebyombe byabangina kurwa ebunge ya Bonchari bakora noyo kabero ma women rep we county ya Kisii Mary Sally Otara litikoria rero noyo kabere omo MC omochore na omubosire banyako bawesokia na kumwegerera Simbarati n'omugabana we county ya Kisii asikeli bawote banigo aikiranira magendero ase county ya Iga igo turabangina tukura lyo murembe tuganetie nga omugabana oito aegwa masikania manene chingaki chiabwa ngo chiaitire twarorere chi group mbali chigo ikaransa bana twekaransire iga lakini gento chiakorire no kuragereria omugabana oito Simbarati ekinke chetubuya asetore bona banchari ekiagera intubuna abantu bo murembe igo tuganetie nga omonto kamochire igagukarangerirwa okwanirwa abantu barigigwa bagaka banene munabo bakwebekamo banyara gukwanira omurayi oria ese barorera takoretibuya lakini ntoro chibuya kerabanga kabagusagusa chinyimbo na kuragereria omugabana itoro omonto omoke bwechinguru okorire emirimo emiya orure chibasari twarorire orosiri chipara abana baito bairu chibagi baguchire sukuru onyonde tagokire ne bag nene nigari kugure uniform na kubwatikana ne motion ya MCA ku mwaka isiko mukonyi w'omugabana we county ya Kisii Dr. Robert Monda nigobaramo bunabangina kurwa Bonchari batebire n'omugabana we county ya Kisii tabwani tikobwateraniwa negetambukire kiga kyaba MCA omugabana tabwena tikonguswa ngo oserire mu deputy governor ikinege ntokere very clear okiro muntu namanyete nga Simbarati na chorto mu deputy governor ole Dr. Monda na Dr. Monda weka bweru siria somo governor na ba MC bayimukiri getambukire kya muna bayimukiri batari gotebwe no mu governor eyune siasa omuntu okolengereria nga omugabana na role behind oko impeachment motion yo mu deputy governor lakini ntubuna bangena balitwa manyire na nditwarigereire twamanyire nga governor eratabwatie ni issue nga kiora atake kwanga abantu otigaraye bwe tingagere tinga negento gya Simbarati otaka gutigara busa otabwate mu deputy governor otatiga barabu bachorere kumoyongeria kuna batagete ekige kogera tugusaba omurembe no bwanjani no gukwanira na gokoreki okuboria kwabo ngo cyasabarayi kubwatirana eri wikirania magendero Kisii na barobonigo bakorera omurembe na kugania omugabana Arati asikwe inkintu Kisii county abantu batakunyara kubwatana no bapatiende yonsi lakini esenge njochorire senge njo omonto ogusi tonyare koleta magenderero asamo igo tutaite gusaba bagakabaria kabekanira mona koragereria omugabana oito chingurwe chiba chitumie ase okoreta omurembe ase county e county yaitera nene kubwantu twensi ekera tobagaine iga onde tayo bwate faida kintu nkeyo togokora bono rende etotagete gusaba abarai baito bose bibasikane na intu muna bangina babonchari intu etore maega ya Simbarati 100% intu nere to support ikegera nere bweke governor muna intu abangina babonchari nigo twachiramo wataba nigo tutageta omorembe tutagete Kisii county yaito na Kisii county nigera nene gwetani onde bwensi gosaba naba minto kuripoteria oyo Minto TV kore county ya Kisii editoria na Mpethual Machin.